I nos ta bek awe riba djaweps 27 di mart. Nos ta bek den tres ora ku Gino. Awe nos ta bon na tempu, nos ta hasta un tiki trempan, sin ta nada. Nos sa ku nos hendenan ta tune in trempan wardando e podcast kuminsá. I awe nos tin un otro invitado hunto ku nos. Awe nos tin señora Gisette Wedervoort, psicólogo. Señora, bon dia. Bon dia Gino, danki pa invitá mi den bo programa. Bon tardi eigenlijk. Bon tardi. Sí. Awe nos kier a bai papia ku señora Wedervoort riba un situashon ku eigenlijk a bin dilanti un tiki den podcastnan anterior ku nos ta tin. Den un otro un sentido, pero esaki ta un Laga nos bisa un verlengde di dje, pa mi usa un bon palabra na papiamentu, e ta bai pa situacion mental den pais, un topico hopi serio. Señora Wedervoort, manera mi a bisa, ta un psicologo, e ta e ta e ta duna asistencia, e ta duna cuido mental, bo bisa un dokter ku ta duna cuido mental, i nos ta bai papia kuné un tiki riba e situacion na Kòrsou. Nos ta tende di hopi kasonan di di di. Kosnan ku ta tuma lugá, kosnan ferfelu ku ta tuma lugá, anto hopi bia nos no ta para ketu ku podisé e kosnan tin djaber tambe ku situashon mental di nos hendenan den komunidat. Señora, laga nos kuminsá mesora. Kon ta ku e situashon, e mentale gesteldheid, manera nan ta bisa na hulandes, ku e situashon mental di nos hendenan na Kòrsou, e situashon E ta otro for di nos bisa djes aña pasá, e ta mas agudo, e ta kasonan ta mas ekstremo, si, no. Tin algu ku señora por bisa? Bo sa, na mi promé papia di salú mental. Salú mental ta un, e tin un spectrum hopi grandi. E ta kon bo ta handle emoshonnan, kon bo ta handle ku hende, kon bo ta kuida bo mes, ke men ta henter un spectrum hopi haltu, largu, te ku bo por papia di trauma. E diagnosenan di mas pisá di ansha miedu ke asina. Anto pa mi bisa bo e ta hopi odido. No na Kòrsou so, mundialmente. Mundialmente? Mundialmente. Bo sa, m'a bisa, último tempunan aki mi tabata bisa ku nos a lubidá, nos a papia di pandemia, pero nos a lubidá ku e pandemia di mas grandi ta den mental. Den problemanan mental. Anto esei niun mondkapje no por pa tap'el. Ke men nos tin ku kuminsá hasi esei abiertamente ku nos por papia di dje anto nos por buska solushonnan. Pasobra e ta hopi hopi mes aki na Kòrsou pero tambe mundialmente. Sí. Ora ei, kiko nos ta mira na Kòrsou? Ke señora por bisa? Naturalmente nos no por papia di hende, pero kiko señora por bisa ku nos ta mirando na Kòrsou komo problemanan grandi? Sí, problemanan grandi. Nos ta mira hopi depreshon, hopi anshedat. Bo sa hendenan burn-out e kos ku awor aki bo ta haña kasi tur dia hendenan burn-out. Hendenan no ta sa mas kon deal ku nan emoshon. Te partinan hopi trauma tambe ku bo tin ku deal kuné. Anto e kos ta ku e hendenan no sa kon deal ku ne. Anto mi tabata pensa poko dianan ei pasobra bo ta mira hopi ku bo por bisa ki ta e origen di kon e kos aki a bini, di kon mundialmente tin tantu depreshon, tantu ansiedat, tantu ku e hendenan loke nan ta bisa problema ku drumimentu, problema di komementu, adikshon. Kiko a pasa hende? Anto si mi bai bek mi ta bisa. Tin algu ku no ta bon ku e tur e informashonnan ku nos ta haña, social media, Konstant nos ta riba nos telefòn, nos a bira un adikto na scroll. E koi tin influensha? E tin un influensha. Bo ta imaginá bo ku e hende no ta move mas. Kòrda emoshon, problema mental tin hopi di haber ku emoshon. Anto emoshon mes ta bisa ku ta emotion. Emoshonnan tin ku move den bo kurpa, pero nos no ta move mas. Anto si bo mira hende su mente no, si bo Mi por describié manera un chip di un telefòn. E ta yena. Si ántes mi mamanan, mi vooroudersnan no ta tin e telefòn, no ta tin tur e informashon i nan mente ta hopi mas bashí. Nan mente ta hopi mas rustig. I tambe nan tabata move pasobra e emoshonnan ta fluktua, nan ta sali, nan ta traha den kurá, nan ta. Awor aki nos tin un. Fluho grandi di informashon i tambe informashon ku no ta balioso. Si bo sinta scroll wak reels henter dia bakansa bo mente. Anto anto hendenan ta manera bai buska net e kosnan ku ta hasi nan mas depresivo. Mas depresivo. E ta bira un adikshon. E ta bira un adikshon. Nos ta bira un adikshon di tur e informashon. Awor si bo ta haña tur e informashon bo sinta scroll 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 bo bai drumi bo no ta drumi. Bo ta haña problema. Di soño. Bo ta bira, bo por bira depresivo pasobra un di emoshon ta fluktua den bo kurpa. I di dos nos no ta move. Ke mende esei ta un kos ku e hende mes por kuminsá na su mes pa e yuda su mes. Move, sea bai kushiná, bai hasi algu, Bai kana, bai laman, bai laman. Si, e hende ta yega for di trabou, si, e hende ta scroll. I bo ta mira, nos no por kita emoshon for di kurpa. Hende ta mente, kurpa i spiritu. Ke men bo no por kita e emoshonnan for di e e problema mentalnan for e problema di kurpa. Pasobra un hende ku ta drumi scroll, e ta haña problema ke no ta drumi. E preshon ta subi, suku ta desbalansá. Ke men e kurpa ku e mente ta huntu. Si tin problema mental, e problemanan físikonan tambe bo ta mira ta subi hopi. Tin un korelashon e ora ei entre e estado di salú mental di nos hendenan ku otro señalnan ku bo ta haña den komunidat manera por ehèmpel polis ta bisa ku nos na man yen na kasonan di violensia doméstiko. E depreshon ei e por bira asta den violensia tambe. Sí, sí. Pasobra e hendenan no sa kon hèndel nan emoshonnan mas. No solamente eseinan, i tur e troumanan ku ta bini. Antes, bo sa, tin bia bo ta haña parehanan, pasobra ta dje parehanan ei ta bini e yunan ku tambe ta mira e pleitamentu. Parehanan ku no sa kon papia ku otro mas, nan ta app otro, pa e kos no eskalá nan ta keda app otro. Òf e no ta un situashon normal. E no ta un situashon normal. Salú. No. Muchanan ku ta lanta ku ta mira hopi agresividat. Di mes ta. E app ei, si mi por papia den nan palabra, ta e app di agresividat entre mama ku tati, ta e app ei nan tambe a download, anto ta via dje app ei nan ta bai deal ku otronan den komunidat. Dus polisnan ta haña nan ku tur eseinan. Dus bo ta mira ku e problema mental no ta solamente ta di mente, ta di henter bo komunidat, ta henter bo problemanan di bo seguro médiko ta wòrdu kargá. Pasobra un ta e mente, e ta e kurpa, pero e ta komunidat kompleto. Justis, e parti di hustisia manera bo ta bisa. Sí. Uso òf abuso di supstansianan, alkohòl, remedi, Remedi. droga, e ta influenshá, e por hinká bo den situashon òf e ta hasié mas pió? No. Tur dos? E problema ta te promé ke esei. Oke. E E adikshon, e uso eksesivo di alkohòl, di droga, eigentlik ta pa bo down, pa bo numb un problema ku tabata kushina ei bou nan kaba. Si bo ta bisa bo ta adikto na scroll, hopi bia bo a yega fe trabou asina kansa, bo no sa ki bo hasi ku e emoshon ei. Bo ta sinta riba e sofa, bo ta keda scroll. Bo ta mira hendenan Hopi haltu den komunidat, bo sa accountants, nan no sa kon switch esaki, dus kiko nan ta hasi djabièrnè? Doble manga e kamisa para bebe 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 pasobra nan ke e rust den nan kabes, anto nan no sa ku hasi el'e. Pero e alkohol ta hasi pió eigenlijk, mentalmente bo ta kai mas, bai mas den direkshon di un psikoos un kos. Dus e adikshon, e husamentu di supstansha. Eigenlijk ta pa hasi bo un tiki zombie pa bo no sinti, pasobra nos tin miedu di emoshon, pa bo no sinti anto release pa bo laga e bai. Pa bisa popularmente doof e kurpa un tiki. Doof, bo ta doof bo kurpa. Pero bo no ta bezig ta solushonando bo problema. Bo no ta bezig ta solushoná e problema pasobra bo mes ora bo onderdruk un kos, bo hinka un kos den pressure cooker, bo pone tapa bon, pero e ta keda kushiná aden anto e tin un kaminda di sali. Dus bo ta ya bo ta bai kas bo ta hasi bo chincha òf baba un hende a pasa dilanti bo den lus kòrá, bo a zundr'é, bo a fèlt. Tur eseinan nos tin ku siña deal kuné, tur eseinan ta konsekuenshanan di. Dus ora bo nos papia di adikshon, bo tin ku bai na e e reis di adikshon. Bo por hinka e hende den un lugá, kita e laga e stòp di bebe, pero bo no sa kita bien ariba, bo tin ku bai deal ku e parti ku ta bien ariba ei tambe, pasobra kita. Sí. E nan mi ke bai yega mas grato ku señora tambe e e tur e e e tur e sistemanan di kuido ku tin anto ku nos por ofresé aki na Kòrsou. Pero promé ke esei un hende no kon e por diagnostiká su mes ku epa mi no ta bon. Kela nos bisa si ku mi un dje promé fasenan ta manera e depresividat. Kon un hende por Señora por duna manera puntonan ku hende ta señalá na su mes ku, ey, mi ta, mi tin e patron chikí ke mene eigenlijk mi ta den un estado di depresividat? Sí, sí. Bo sa, bo kurpa ta kuminsá na bo masha tantu señal mes. Pero si nos bai bèk, nos ta siña doof nos kurpa. Un hende ta kurpa, mente i spiritu. E mente ta kuminsá sigui bisa bo, go, sigui bai, lanta bai trabou, hasié, hasié, hasié. Pero bo kurpa ta na bo señal, bo ta abri bo wowo mehinta, morto kansá. Bo sa? Mi ta mira e bida aki, pakiko e bida aki ta? Mi tin energia, ta e kosnan ku bo ta tende, kansá, mi tin energia. Òf di ripiente baña gana di yora, di ripiente ansha, batimento di kurason, hiperventilatie. Ke men bo ta kuminsá haña, e kurpa ta kuminsá na bo señal ku hey, bo ta bayendo den un mal kaminda. Pero nos no ta tende, nos ta onderdruk anto e mente ta bisa bo go, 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 bo ta sigui sigui te ora bo haña un breakdown. Bo ke drumi hopi. Bo ke drumi hopi. Bo ta tene kortina será. Bo ta tene kortina será. Bo ta prikkelig, bo a yega kas bo ta zundra tur hende si. Ke men, mas tantu bo keda sin tende, mas sintoma ta bin aserka. Anto ora e breakdown bini ya kaba e ora ta lat kaba. Dus nos tin ku ta, mi no sa e palabra na papiamentu, pero awareness, mas konsiente di ora bo ku e señalnan ku bo kurpa i bo mente ta na bo. Ta ora baña señalnan, kiko bo tin ku hasi? Bo tin ku yuda bo mes òf bo tin ku buska ayudo? E ta dependé e grado ke ta. Bo sa, hopi bia na mi bai esneki. Manera mi a bisa, emoshon tin ku move, tin ku sali fe bo kurpa. Hopi bia lanta fecha sofá i lanta fecha kami. Ami mesora, ami mi yega fe trabou, bo sa. Por bisa mi ta yega cansá, pero mi ta coge mi dos cachónan mi ta cana den mondi cu nan. Anto bo wak mi cana, bo ta kere tur hende loco, pasobra mi ta hisa mi man, mi ta drai, pasobra mi tin cu saca e emocion ei fen mi curpa. Pasobra emocion no ta mentalmente, e ta den mi curpa. Ta p'esei bo ta cuminsa haña doló. Pasobra e sistema nervioso ta cuminsa manda señal, doló, doló i lomba, doló. Hiperventilatie, dus bo ta kuminsá move, bo ta bai laman, bo ta tuma dos dia liber, bo ta hasi e self care. Esei nan ta awareness di fe promé. Pero hopi bia ora bo yega kaba ku tin bia tambe bo tin algu genetis, bo tin ku paga tinu ne ku por ta bipolar òf tur e otro diagnosenan. Bo tin ku wak e grado ke tantu bo tin ku buska yudansa. Bo mester buska yudansa ora bo so no por sali fichi. Dus pero si bo kue fe trempan, ta p'esei bo tin ku siña hende durante terapia prevenshon di rekaida. Bo tin ku siña skucha bo kurpa. Tambe. Bo tin ku siña skucha bo kurpa. Pa kontinuamente bo keda tene bo mes salú. Si. Kurpa i mente. Kurpa i mente. Pasobra e kurpa, e mente ta bisa bo go, go, go. E kurpa Ta kuminsá val in pasobra e no sa kiko e hasi. E ke salba bo eigenlijk ora bo a un breakdown. E ke salba bo for di un atake kurason. Anto e ta kai e ta pone bo drumi dos dia pa stòp e e e bringamentu ei den dje. Kaminda bo spiritu ta bisa bo sa mi ke chill, mi ke biba dushi, mi ke ta happy, pero bo mente ta bisa bo no bo tin ku presta, bo tin deadline, bo tin kiko, bo tin kiko. Anto e kurpa ta bisa bo sa kiko ami ta bira mal un ratu. Korekto. Anto bo ta subi kama. E ta pone bo drumi dos, tres dia. Pero bo mester laga e yega asina, bo tin ku kuminsá tene fe promé. Mi mes tin kustumber di sali kas, sali trabou, bo mi ta bai atendé ku mi yu, su deportenan ku pero mi a kas. Mi tin ku kuminsá paga tino. Bo tin ku kuminsá paga tino. Covid, señor a bisa wei, e pandemia mas grandi, nos no ta para ketu na dje, bo no ta mir'é, bo no por ta pega un mondkapje, pero tòg nos a tin un pandemia di Covid, ku ta un viro, un kos viral. El a trese kambio drástiko den bida di hende di un dia pa otro pa un periodo. El a hasi influensha riba salú mental di hende? Tin estudio asina si? Sigur, sigur. Mi tin estudio, pero bo sa mi ta traha, mi tin mi práktika privá, bo ta mira ku den e temporada ei tabata, oh, bo tabata traha mas, nos a traha mas duru ku nunka. Pasobra e hendenan tabata será. I loke mi a papia, no ta tin moveshon, no ta tin salida. Bo sa si e pareha ta tin problema ku otro, e nan a keda será den kas huntu. Si, nan ta ta purba model di evitá otro nan tin ku wak si kos pa solushoná. Si, trabou tope, e bo sa e ratiori, nan ta tin e ideanan. Bo tin ku atendé ku esei tambe. Si bo ta tin bo depreshon, anto hopi bia manera nos ta bisa bo tabata demple, numb e onderdrukken dor di tra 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 te anochi si, pero ora bo ta será einan esei a bin ariba ku full blown. Asta preguntanan loke nos ta yama existencial kaminda hopi dip, ki ki ta e balor di tur e kosnan aki? Ke men tur e kosnan ku tabata tin ta pai a bin ariba. Anto e mester a deal ku nan. Pasobra nan a bin ariba ku sintomanan di ansha, depreshon, miedu, ta tin un ansha, un miedu. Inmensamente. Ku mi ta bisa pa un virus asina bo ta tin un miedu asina grandi, pero un ta e virus ta tin kosnan kaba skondí di tur e tempu ku e ora e traumanan a kaba bien ariba. Dus tabata i te hinda nos ta sinti el. Fasenan den bida tambe por duna bo e kos ei, manera nan ta pasa manera di hende muhé nan ta bisa ora nan ta den menopausa. E koi tambe por buta bo kai. Sí. Nos tur tin fase, konstant tin fase den bida. Anto e ta eksigí hopi di bo mes kon bo ta deal ku e fasenan. E fe chikitu bo sa, bo ta den kleuter, bo a bai kleuter, e mucha chikitu ei tin e trauma, despues tin bai middelbare school, despues ta kaba middelbare school, ke te studia, Casamentu, de full catastrof mi ta yama nan, pasobra casamentu, divorcio, bole casamentu. Tur ta presionnan, tur ta presionnan di sociedad, no? Si, traha, perde trabou, bole haña trabou, despues ta bini pensioen y biehes, menopausa, ke men ta fasenan di bida ku nos tur ta pasa den, anto e ta exigi un forsa interno di bo kon bo ta deal kuné. Anto Si bo tin trauma ku no a wòrdu di deal kuné, ora bo yega na e fasenan e ta. E ta trigger un. Sí. Ta bo por kai den. Sí, bo por kai. Pero menopausa ta un ku kambionan interno di bo kurpa ku bo tin bai deal kuné. No, bo no ta mesun persona mas. E hormonanan ta subi, nan ta baha, bo ta soda. Bo kurpa no ta mes strak manera e bo ta tin. Tur e kos bo tin ku deal. Dolornan. Si bo tin dolor, anto kon bo ta bai deal ku tur esena? Dus ta fasenan di bida. Despues prepará pa morto tambe ta un fase di bida ku bo ta bisa si ki hey, bo sa ora bo wak ami ku ta zestig plus roer bo ta bisa ok, tur mi hendenan a fayesé, ke men ami ta riba frontline awor aki pa bai. Kiko mi tin hasi ku e? E añanan ku mi tin di yapa, manera mi mama tabata bisa, ki mi tin hasi ku mi añanan di yapa? Mi tin sinta traha mata mi kurpa, wòri ku yen kos chikí, ku social media, òf mi ta sali eifon a wak e solo, pa solo baha, chill. Bida mas carefree. Oh, yes, yes. Esei ta mas salú pa bo. Esei ta salú mental. Ken tira e telefòn afó. Kurpa, mente i spiritu. Tira e telefòn afó. Awor aki, ora bo no tin bo telefòn ta ku bo, bo ta sinti bo asta manera. Bo ta kai manera den un un hansha, un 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 ko e e. Poko di ta mi telefòn mi tabata buska, mi tabata buska mi telefòn ta mai dentro un hansha, anto di repente mi para ketu mi di mi tin zestig plusser, ke men mi ta tin un temporada ku no ta tin telefòn, anto mi ta bisa pero kiko mi tabata hasi ora mi no ta tin telefòn, mi ta sali mi ta bai sinta boi palu di mango, mi ta kome mango, mi ta kani fonan. Dikon awor e kima bira asina hanshá pa mi por buska e telefòn? Anto e riba ta ripará ku, hey, Esei tambe ta un. Cosa. El a bira un addiction. Sí, un dependencia ku el a bira manera un addiction. Anto tin bia ta gewoon ta scroll. Sí. Bo no ta ni wak, bo ta Esei bira bo scroll. pasatempo, anto bo no por sintié mas. Danki mi tin dos kachó chikit ku ta laga mi masha so nan kuminsá grita mi tin kana ku nan. Señora, tin ehèmpelnan den danki Dios a no pasa na Kòrsou ainda, pero manera awe mes na Amsterdam ta tin un kaso ku diripiente un hende segun mi na Amsterdam riba dam a el a ku un kuchú el a hinka hende el a hinka un señor hende grandi hinka un mucha muhé hóben ta tin kaso di Tambe di hinkamentu ku morto tambe gewoon at random di un hende sintá den un tram na Utrecht ku la pasa na Hulanda. Ta tin e kaso tambe di e un un shon un hende hòmber tira su bisiña mata, tira e yu mata, bai den un sentro médiko tira un dòkter mata. Tur hendenan ku nan a identifiká ku mentalmente nan ta tin problemanan serio, segun mi nan a bin saka afó ku e hòmber ei. Ta tur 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 siman e tin ta bai kome na e mesun restaurant, kome e mesun kuminda, bisti e mesun paña. Struktura, riba kibra nan struktura, tur kos ta destruí pa nan. E situashon na Kòrsou e por yega, no, ya, kon e batin paga tino ora bo papia nan, pero nos ta kore e tipo di peligernan aki no. Sí, sí. Nos tin hopi, bo sa, m'a traha hopi aña, m'a traha den Capriles, m'a traha den prizòn, m'a traha vários kaminda, anto bo ta mira bèrdat ku e e situashon ta serio. Pero danki Dios nos no ta e paisnan grandi. Bo sa kiko a salba nos? Pasobra m'a traha na Hulanda, m'a traha na Merka tambe. Bo sa ki m'a haña nos salba nos? Ku nos ta mas, nos kliente no ora de ta mi ta traha den Capriles, nos ta un tiki mas liber, nos no ta será. E hendenan ki ora bo ta biba den apartment ta e será ei bo ta. E echo ku nos bida tòg ta afó tòg, hopi riba, hopi afó. Hopi afó. E ta duna nan mas chèns pa. Mi ta traha den Capriles, nos ta lanta e klientenan ta kana afó, nan ta move, bo tin un tiki mas bista. Aki nan tambe tin mas sosiale kòntròl, e bisiña ta bisa esei su kabes no ta bon òf mi no a mir'el, pero na e lugá grandi nan e ta será den e apartment, bo mes ku bo pensamentu, bo mes ku bo pensamentu, bo sa. Anto, esaki atrobe ta awareness. Ta p'esei mi sa ku ami no no por biba mas na e lugá grandi nai. Mi no gusta lugá será pasobra nos ta kore bai biba na Hulanda pero ta un kambio hopi grandi. Nos ta manda nos yunan Nos ta manda nos avion yunan yen di nos muchanan bai yen studia. Biba den un hokje. Nos aki esei ta hasi ku hopi di nan. Salud mental di nos a bisa nos muchanan ta logra, pero ta un cambio asina grandi mentalmente, caminda bo ta sali mi lanta mente abri bentana bai pafó bin paden core bo baiskel bai unda bai bini den solo. Aunke esey tambe e telefon ta afectando awor ki na Kòrsou, mi ta kòrda tempo mi mes tambe ta chikitu bo ta un hopi den kura, awor ki mi homber e ta lanta de riba su kama e ta keda ku su telefon. Si, si. Dus bo tin ku tene kuenta paso loke ta pasa e mente ta keda drei. E mente ta kuminsá drei. E mente ta kuminsá drei, anto e ta kuminsá traha kontra di bo, e stèmmennan. Dikon bo t'ei? Mihó bo no t'ei. Eseinan. Òf e hende ei ta kontra bo, e paranoia. Bo so ku bo so, anto niun hende ku por yuda bo sali for di esei. Grandinan ta bisa, mente di hende tin ku tene kuenta kuné. Sí, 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 sí. Ora bo señalá algu, si laga nos bisa mi señalá un kos di un hende, pero e no ta un konosí, wak si e ta un famia di bo òf un konosí di bo, bo ta kuminsá papia kuné, bo tin konfiansa, bo ta papia ku famia, ey, mester wak kon tin. Pero bo mira un hende ku eigenlik bo ta bisa e ta un potensial peliger pa komunidat si e hasi, e por e por echa un. Kiko bo por hasi? Tin un kaminda ku bo por mèldu, un kaminda ku bo por bai? Kiko un hende asina por hasi? Bo sa e. E ta difícil awor aki. Ami ta traha awor aki, mi a traha hopi aña den e parti kaminda, bo sa, bo por bai Capriles, bo por bisa òf skucha mi, bo por bisa tin hende ku ta bai kas bai wak. Dus tin un trayektoria ku bo por kana awor aki ku bo bai manera skucha mi e lugánan mas ku ta mas general ku tin hende ku ta bai kas bai wak nan ku bo por kos. Pero tambe na trabou, tin bia bo ta mira un hende na trabou ta bai drag dor. Bo ta mira un hende na trabou. Kon bo por yega a papia kuné? Bo mira hende den bo bario ku e no ta bon, kon bo ta yega papia kuné? Ken mi por bai pidi? Pero hopi bia e prinsipal ta su huisarts. Si bo por haña su huisarts, anto e huisarts por laga hende bo sa wak bai pa dòkter, bai pa dòkter, bo tin doló di kabes bai pa dòkter. Anto einanan ta e punto, hopi bia e huisarts ta e punto di entrada. Bo tin hende ta bou di guia? Nan ta haña remedi pa trankilisá nan, pa kita nan ta bisa nan scherpe kantjes eraf ku nan ta, pero e hendenan ta mas konsiente i mas sabí ke esei. Nan ta bai dis pa bisa ku nan ta den e trayektoria di tratamentu, pero nan ta bebe remedinan. Nan ta bebe remedinan. Bo no por hasi nada. No por hasi nada. Bo no por hasi nada. Bo no por hasi nada. E hende tin su free will. Esei ta pasa na Merka ku Hulanda na e hende tin su free will anto si e bisa e no ta bebe remedi ta te ora e bira un peliger pa su mes ku pa komunidat e ora bo Ora bo tin e dwangverpleging. E atrobe via huisarts anto e pa e hasta hues tin ku kai aden e ora e bisa tin ke si tin ku dun'é tin ku april dun'é su remedi pero si e sali e disidi ke no ta bebe bo no por hasi nada. I nos ta haña tambe ku mamanan ku yu di mayor edat a trese, mi ke pa mi yu haña tratamentu. Señora, bo sa, nos por bai purba, pero si e yu no ke tratamentu, nos no por hasi nada. Esei nan ta leinan ku ta protehá tòg ku hende. Ta ora ku a sali firma, ta ora bo tin ku resa ku niun hende no ta bira un víktima. Presis. Señora, mi no sa te ku leu, señora, bo bisa algu tambe di nos hóbennan. Mi ta kòrda mi a sigui un reunion di parlamento ku nan a papia ku e diferente direktivonan di skol. Tin vários awor aki na Kòrsou. Tur a indiká eigentlik e mesun kos. Nan tambe ta mal na kabes eigentlik. Nan mester di banda di mester duna e muchanan lès, mester tin hopi atenshon, tempu, energia, hende i profeshonalnan pa duna Kuido mental na muchanan. Mental na muchanan. Nos muchanan a kambia kompletamente, ta un generashon kompletamente otro. Nan tin hopi trauma, pero tambe nos tin ku duna rason ku enseñansa keda atras. Laga nos kuminsá, dikon nan tin e trauma? Ta situashon na kas? Situashon na kas. Droga? Amigu? Situashon na kas. Social media? Kiko ta? Situashon na kas. Esei ta esun mas prinsipal. Situashon na kas, Famianan traumanan kibrá. na kas, famianan kibrá, Pleitu. pleitamentu. Kòrda bon bo ta trese trauma di generashon pa generashon, no? Mester e tata ta trese trauma, bini hasi bo chincha pleitamentu, trese trauma. E parti tambe tin e parti ku ta bo DNA. Sí. Bo En tambe? bini tambe kuné kaba den dje. Pero tambe tin ti haber ku e traumanan ku bo a pasa na chikitu, ku bo ta bole trese nan na skol. Kosnan ta bin dilanti. Kosnan ta bin Di dilanti. ariba, di ariba. Agresividat. Pero nos tin ku tene kuenta tambe. Pero tambe manera nos a bisa social media, sinta riba e e e gamesnan ei ku ta asina agresivo. Pero tambe nos no por laga atras ku e edukashon no ta pas mas na e mucha. E mucha no tin e e e attention span mas pa sinta largu den klas. Nan no ke, nan ta rebeldiá. Dus tin kosnan ku tin ku shift. Ante kon e ta wrijf. Wrijf. Sí, nos mester ta hopi konsiente, nos por keda papia di kon nos tabata ta, kon nos tabata, pero ta un generashon henteramente nobo, karakterístikanan henteramente nobo. Anto kon nos tin ku bai kambia e edukashon pa fet nan, pero tambe kon nos tin ku bai wak kon nos por trata e e famia pa e muchanan por bini pa nos un tiki mas sano mentalmente. Sí, pasobra seka mucha tambe e kos ta bira ekstremo lihe, no? So mi ta kere e e peso mental ora nan ta mas yong e ta mas difisil pa nan. Bo sa kiko ta pasa ku nos muchanan awor aki? Nan no tin mesun abilidat sosial ku nos tabata tin. Manera mi ku bo ta sinta, mi ku bo ta papia, nos ta hasi oogkontakt. Mi ta ekspresá ku bo, abo ta ekspresá ku mi. E generashon nobo ku ta bin awor aki no sa ekspresá nan emoshonnan. Pasobra nan ta di, nan ta di. Computers. Nan no sa hasi ni oogcontact. Nan no por pone cos den. Dus tin cu bay wak kico por hasi si. Anto e ricibo no por expresa bo emocionnan, bisa bo, ey bo sa mi ta mal contento cu bo of mi no a gusta e cos si. E ta build up anto mi ta lanta mi ta bolta tur cos den klas, mi ta tira e, nan no sa e. Dus Nan sa kon e bai om ke koi. Kon Kon usa pa atendé atendé. e sociale vaardigheden ta un palabra. Anto ora nan hay un kos negativo, nan hay un reklamo, un kos, nan no sa kon pa atendé Nan kuné. no sa kon deal ku emoshon, nan no sa. Pasobra nan ta di computer, tablet, telefòn. Dus loke nos Sòru tin. pa bo yu ta sosialmente aktivo ta importante. Sí. Hink'é den padvinderij, deporte. Padvinderij, deporte, kosnan di grupo, lag'é kore. Abo tambe sinta kleur kuné. Nos. Papia kuné, busk'é for skol. E oudersnan no bo kono tin fa, tur ta traha. Dus e yunan ta. Pero tòg haña Un ratu pa papia kuné. E ta den outo i mes puntr'é ku a bai na skol. I ke ka pasa? Ke otro kos a bai bon awe? Wak mi den mi karo ora bo ta papia. No, bo por bis'el asina. Bo sa pasobra un yu ta lanta no, anto e no sa emoshon ta abo tin ku siña. Ta p'esei na chikitu ora e yu ta yora e bisa ah ta soño bo tin pasobra abo tin ku bis'é ta kiko e tin pasobra e ta sinti e no por ekspresá. Bo sa ta hamber bo tin, ta kome bo tin ku kome pasobra bo ta yora pero ta hamber. No, bo tin ku bai drumi, bo tin soño pasobra abo tin ku siña e emoshonnan. Pero si tin ouders ku no ta esei mucha ta krese, e ta tristu. Nan sa ku ta tristu òf ta rabiá, òf ta kiko ta, òf ta un ansha, òf ta rabiá. Dus un tin e un distinshon no. Nos no ta paga tinu, nos no, anto e enseñansa tambe no ta buta atenshon riba e emotional intelligence, nos ta buta atenshon riba e IQ. Ja. Cuanto cifra skibi nechi. Pero kico bo ta sinti? Bo sa ki bo ta sinti ora bo tenta e mucha ei? Sí. Bo sa ki e mucha ei ta sinti ora abo tent'el? Ta p'esei cosnan manera cosnan vaknan expresivo na scol tambe ta importante. Sorry pa tin gym na scol, handa arbeid, pinta. Pinta. Hopi importante, pero hopi bia e sistema educacional no. Cuanto baya rekenen ta bon, tal ta bon. Ke men e e IQ mester ta bon, pero e EQ bo ta mira ku e ta hopi abou. Anto esei ta falta, bo ta mir'é tambe di abou te ariba. Tin hende por ta hopi bright, pero e no ta e no tin empathy. E no por sinti ki bo ta sinti. Bo manda den su trabou, e por ta chef, hopi haltu, pero. E parti humano di no ta ei. E por comprende cu su trahador tin burnout of tin depression. Wak pa bo bin traha, bo no ta nada falta bo. Dus e cuestion reis hopi profundo, hopi largo cu nos tin cu bay traha riba dje. Pero nos ta yegando si. Mas nos sa bisti el e openlijk asina pa nos papia di dje, Crea concientisacion. Consciente hendenan ta bira di e tipo. M'a comprende di un colega di mi cu tin un professor ta haciendo asina como un investigacion awor aki na Corsou. Riba e mentale gesteldheid. Anto pasobra nan e mes ta un hende ku nan a anketera, e ta hasiendo un anketa. Anto el a bisa mi ku un kos ku a hala su atenshon ta ku un dje ku el a konstatá kaba ku tin kuido na Kòrsou, nos no ta esun di mas malu, nos un di mas pió na mundu den kuido, pero e ta bisa tòg tambe si tin hopi bia ta bai Muchu lié na rekerí na medicamento en bes di bai atendé ku e problema na su rais. E ta algu, e ta zona, e ta, E ta zona señora ta familiar. rekonosé? Oh, oh, si, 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 Si? si, si. Ami no ta traha asina, pero loke si mi ta mira, wak si bo tin tantu hende, si bo tin tantu mucha Den zorg, dor di problema di agresividat, ADHD, no por sinta den klas. Bo no tin tempu di bai tur, bo no tin e mankracht di bai atendé tur e problemanan ei n'e reis. Pasobra si bo bisa mucha ta ADHD e por por sinta den klas, no. Bo tin ku bai wak kiko ta pasando na kas. Bo tin ku bai wak esei pa bo aliviá esei. Pero dor ku no tin tantu mankracht bo por dun'é remedi tambe di AND, ADHD, anto e ta sinta ketu den klas. Pero ta yega un dia ku e situashon ta Sí. ta iròp. Dus dor ku tin sina tantu, anto e remedi ta aliviá. Pasobra bo mester hende pa traha. Bo mester no solamente hende, bo mester e material si e muchi no ta come bon no mester di caminda pa e por bay come. Si e ta no ta paga atencion den klas pasobra por tanto tin cuminda na casa bo por dun'e remedio ah dun'e pero bo tin bay wak con e famia tin haña trabou unda bo ta bay bo no tin e mankracht pa haci tur esei. Dus remedi. Señora Becerra bo e kaba mester e mankracht, mester e hende pa traha. Kon ta ku e situashon ei na Kòrsou? Nos tin sufisiente profeshonalnan pa duna pa duna e kuido mental? Bo sa Si bo mira, manera mi ta bisa awor aki mi ta traha, mi no ta traha den kompania nan mas, mi ta traha individual, e ta e ta hopi pisá. E ta hopi pisá. Nos tin hopi hende, nos ta traha mas tantu ku nos mes por eigenlijk ku bo mester traha, kuidando bo salú mental mes, pero E profeshonalnan mes tambe ta burn out tin biaha? Si, si. Sí, sí. Si bo no paga tinu, bo ta burn out. Hopi bia bo ta bai asina ferviente ta bo trabou, anto bo a bini mi esaki ta mi purpose in life, no? Ku mi tin ku duna, mi tin ku hasi kiko. Anto mesun kos manera bo a bisa, bo ta lubida ku e kurpa ta kuminsá bisa bo, hey, bo no, bo no por mas. Bo por, bo tin ku wanta. Wanta un ratu. Dus, falta hende. Falta hende mes den e area aki pa traha. Nos wachtlijstnan ta largu, nos ta nos ta traha duru, nos tin ku kuida nos mes tambe. Tin ku buska mas, tin ku buska mas pa bini. Ta tin un situashon den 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 e sektor di salubridat un tempu ku nan a bini ku e LNT, e e norma salarial pa profeshonalnan den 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 kuido. Kuido mental a bini tambe ku a pone máksimo di edatnan ku por keda tra, no por tra mas despues di tal edat, SVB no ta e koe a afektá e sektor. Ya, tabata un periodo hopi difísil, hopi difísil. Nos a pasa dor di dje, grasias a Dios, bo sa, pero tabata un periodo ku Bo ta bisa kon di un dia pa otro bo por bini ku un par di regla asina, bo sa ke mi na mi no ke bai detayes mashá den dje pasobra e ta algun tiki politiko ku mi no ke menshoné ku ya esun yega 65 e no ta. Sí. E regla ta ei ainda? No. Ah, na, na kite pa pa tur profesional medico of pa esunnan den Basta cuida mental? profesional da bai hiba esey dilanti, en te caso bai dilanti, mi no ta bai di mas detaye, pero e no tey. Pasobra di un dia pa otro nos a kere cu hopi profesional a cay afo. Anto cu mi mes tabata manera seca di cay afo pasobra Wak, nos e 65 aña di antes no ta e 65 aña di ora. Wak mi ta 60 plus, ke mi tambe eigenlijk mester a hala un banda stay tra ku tur e konosementu, ku tur e kosnan ku mi tin. Hopi dòkter di kas, hopi a haña nan tin ku el a afektá hopi. Pero danki Dios, grasias a Dios, Dios ta grandi manera nan ta bisa. Esei a kita. Nan a bin bek den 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 funshon. Nan a bin. Si, pasobra ta. No, esunnan ku a bai no no mi no sa ku nan a bin bek den funshon, pero loke si nan a kita ta e maximum ku nos tin ku traha. Anto. Ah, nan a pone maximum na kliente, na na pashènt? Si. Ah ya. Anto esei tambe a Un maximum, un montante maximum. Ke men bo por wak pashènt, pero ora bo yega e montante ei e no bo no ta bo no ta wòrdu pagá mas. Anto esei tambe nan a adapt'é awor aki. Si, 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 si. Ke men por wak mas. Nos ta wak, nos ta tuma hende, nos ta traha te december, nos ta esey ta danki Dios. Ke nos ta loop in e wachtlijst nan Anto 65 aña si bo ta ke sigui e ta opcion ku bo por sigui. Si bo ta sinti bo hopi bon ainda ku bo por duna ta bon pa nos comunidad bo ta sigui traha. Sera un conversacion muy interesante. Lastimamente tempo ta bay asina ki nos yega un dis na final di nos programa. Mi kere dis puntra señora kiko ta ora un recomendacion general ku señora por laga atras. Bo sa un recomendacion general ta laga nos papia mas tanto di salud mental. Laga nos haciele mas kita e grens, e barera, e miedu, e ansha di papia over di dje. Anto tambe di buska yudansa. Pasobra tin bia nos kier sa nos so por, pero nos no por. Dus si bo ta sinti ku algu no ta oké, buska yudansa. Buska yudansa anto. Papia Papia. over di dje. En ta tabú. Mester kita tabú. E mester kita tabú. Mester, mester, Mester kita tabú. Hende, si, si. Aki nan na Kòrsou tin hopi tempu tabú, no? Juist. Bo tin un hende ku mester di ayuda, e ta tabú, keda ketu, no papia, no bisa niun hende. Esei no ta yuda. Esei no ta yuda. Nos tin ku kita tabú. I nos mester ta mas habrí ku otro tambe, ku si bo mira e bisiña òf e kolega ku, hey, mi ta mira bo, bo sa, bo ta hopi prikkelig òf bo ta, tin algu, mi por yuda ku algu òf tuma dos dia liber. Mi papia ke den ku dos tres kolega mi ta bai wak. Si si si. Bo mi den koshi tambe tin ku drei des manda nan. Pero mi kere mester mi kere mester hopi danki pa huntu ku nos awe. Mi ta spera ku ta e e informashon ta yega serka e hendenan anto ku manera señora ta bisa no. E no ta un tabú. Ban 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 papia tokante di dje. Anto ban move. Pone telefòn i computer un banda laga nos sali kore wak nos solo dushi wak nos kita saka emoshonnan ferfelu fen nos kurpa. Danki di tabata huntu ku nos. Danki Gino, danki pa invita mi. Anto prome ku nos sera nos edishon djawe mi tin un partisipashon Extra, wobo riba kaya. Esaki ta un konsepto nobo ku Extra ta introdusí kaminda nos ta bai lansa nos liña di kontakto 662 00 00 pa dje forma aki yega mas serka di e komunidat atraves di e liña di kontakto aki 662 00 00. Nos reporteronan ta semper disponibel bintikuater ora pa dia shete dia pa siman. Tur hende por hasi uso di e number, bo por yama, bo por manda WhatsApp, e no ta bai pa notisia polisial so ta ora bo mira blauso, kosnan positivo òf un kos ku bo ta mira sosialmente ku no ta bon, un kos ku sosialmente ta hopi positivo. Kiko ku ta ku bo tin un aktividat positivo? 662 4 bia 0. Laga nos sa, Extra ta riba kaya pa nos raportá na nos hendenan. Nos ta bai bin bèk riba esaki un inisiativa aki otro siman. Nos ta bin bèk riba dje ora nos tin otro invitado ku nos ta bai papia tambe riba sifranan positivo, kosnan ku nos ta hasi, produkshonnan resien di Extra etsetera. Pero esei ta otro siman djaluna nos ta sigui riba dje pa awe nos ta tin señora Gisette Wedervoort serka nos den programa. Nos ta papia riba salud mental. Tabata un kombersashon hopi interesante. Tuma esaki, skuch'é bèk, bolbe skuch'é, skucha bon e splikashonnan i pa nos bai na un komunidat mas salú posibel. Danki di tabata huntu ku nos i nos ta otro siman tres or ku Gino.